Yakkamana tilloki mammiraje. Yaccennini belawa mammiraje tungke-tungke engkana untana. Mappammula sebelah barat sampai sebelah timur, selatan ke utara, ilawi maneng. Nekia de nengka natattamba teppe'e. Sapana dalle. Aga mi sapana dalle, biasa tu ramping. Rekko engka bola, mega sosok rangkanna. Tona mega sosok rangka bola tu. Ko mega baja kerja bakti ki. Makunru dalle tau bola, bola rangkanna. Iyanaro natarima Nabitta, magi napatarimana 50, nasaba Nabitta mellauwi Puang Allah Ta'ala, makkeda alai manekka iyaro 50 sempajang mappammula Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa. Malleng-lengengngi bateta massempajang sibawa nabi-nabi engka yolota. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat dan kita muliakan bersama Adinda Kepala TPA Iqra. Alhamdulillah, ritani didikanna. Apana mele dio cakkaruddu, pangkanangi pakkoya biccu-biccu. Yang terhormat Kepala SMP 2 Negeri Belawa serta teman-teman pendidik yang sempat hadir, pegawai sara se-Desa Sappa yang sempat hadir, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Sewwae. Nasaba nafakkitotoriki untuk pada hadere ri lalenna iyewe masigitta. Sikira-kira tarima malempui undanganna ro wijatta untuk memperingati Isra nennia Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu pada rifahanni makkeda narekko maulid melo ricarita, tentu ajajingenna nennia sifa-sifa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam rirampe. Yetosi narekko Isra nennia Mi'raj melo ricarita, tentu iyanaritu atarimangenna parentana sempajang lima wettue. Naikiya tania iyaro bawang natampu ri riasengnge Isra nennia Mi'raj. Nasaba dua tellu hikmah natampu riasengnge Isra nennia Mi'raj, namammuarei idi sininna engkae hadir, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, ananakku iya maneng. Engka wedding riala hikmah pole ri peringatan Isra nennia Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga hikmah narampe Allah Ta'ala ri lalenna? Makkeda iyaro riasengnge peristiwa Isra nennia Mi'raj ada hikmah spiritual. Aga yaseng hikmah spiritual? Iyanaritu meloi Puang Allah Ta'ala mappitangngi makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau sukku teppe'na nennia appassewanna lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro melo nappitang Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta leijeppu'i ri Masjidil Haram, nainappa ibawa lao ri Madinah, naleppa massempajang dua rakang ri Madinah. Akkoniro naonroi massempajang Nabitta dua rakang, akkoniro ibangung Masjid Nabawi. Nainappa lao Bukit Tur Sina, nainappa lao Betlehem, nainappa Masjidil Aqsa. De'gaga cedde koromai tauna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini menandakan makkeda iyaro teppe'na Nabitta sukku teppe'na. Na iyenaro melo riala pangaja ri sesena idi ummana. Makkeda toli ipegau'i riasengnge Isra dan Mi'raj, ipegau'i riasengnge peringatan Isra dan Mi'raj. Pakkutanana, tattamba moga ro teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala? Jakka maneng tilloki mammiraje. Yaccenneri Belawa mammiraje tungke-tungke engkana undangan. Mappammula sebelah barat sampai sebelah timur, selatan ke utara, ilawi maneng. Nekia de' nengka natattamba teppe. Intinna peringatan Isra Mi'raj e meloi patattamba teppe. Nasaba iyaro nappitang Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko makanjai teppe'ta agi-agi rijama tentu napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Rampe ri lalenna Akorangnge Puang Allah Ta'ala, "Walau kana ahlal qura amanu wattaqau." Bennengngi iyaro sininna pakkampongnge, sininna lise'na kampongnge amanu wattaqau. Pada matanre tauna nennia teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, la fatahna alaihim barakati. Leitimpakengngi Puang Allah Ta'ala barakka'na langie na barakka'na tanae. Nekia aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Walakin kazzabu," nekia sai-sannai iyero rupa tauwe mappabbelle. Bettuanna ada masolangi teppe'na. Jadi, iyaro melo inti riasengnge Isra Mi'raj, melo iwengkele teppe'e. Sebenarnya kebokongeng maneng iyaro wijatta ro nangi anak-anakta ro, sarekkoammengngi namakanja teppe'na, baja singajie nabattoa namaraja, agi-agi nonroi tette'i makanja. Matanre paddissengenna, namatanre teppe'na malempui. Matanre pangkana, namatanre teppe'na adele'i. Engkapi pawarakkangngi jama-jamang namalempu, namakanja teppe'na malempui. Iyanaro nampai wija-wijatta ro, melo maneng pawarakkangngi riasengnge teppe. Tania bawang wijatta melo ipawarakkangngi riasengnge teppe, namo idi tomatoae melo pawarakkangngi riasengnge teppe'. Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta, "Jaddidu imanakum." Pakkabarui teppe'. Bettuanna aga melo tuli sappo iye teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka makkutani sahabae, "Kaifa nujaddidu imanana?" Eh, surona Puang Allah Ta'ala, pekkoi carana ipakkabarui teppe'e? Aga nafuada Nabitta? Keda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamege bacai la ilaha illallah. Apa mana moni? Kong kade nafa la ilaha illallah suruh bahasa Indonesia. La ilaha illallah. Yang naseng Nabitta, pamege baca kalimat la ilaha illallah, narekko meloki sappoi iyewe teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibarakkangngi bangku, ipake, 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 purasi ipake sarekkuammengngi makanja ipemeng, isapposi. Makkotoniro riasengnge teppe' lao ri Puang Allah Ta'ala, terutama ri lalenna atuwong essota. Egana je cobaan akko yolona matatta. Egani cobaanna matae, egani cobaanna parengkalingae, egani cobaanna lilae, mega rupanna. Nah, iyanaro namelo isappo teppe'e, pamege baca kalimat la ilaha illallah. Tudang-tudang, Bu. De'na marigaga tuli tabaca la ilaha illallah. Sementara mabbette balik la ilaha illallah. Kalau mati, pajala mesin cucie, baca mati la ilaha illallah. Itojangi wijatta, la ilaha illallah, terutama narekko itojangi wijae, duani lelolongeng, mage, makkeguna lokko idi indo'e to mattojangnge, makkeguna to lokko wija-wijatta itojangnge. Idi tomatoae, tassepponi teppe'ta lao ri Puang Allah Ta'ala, iyaro wijatta itojangnge, iyanaro kalimat natattaneng ri lalenna otakna, sehingga baja singadie narekko battoai iyaro nengngerang la ilaha illallah, degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Terutama narekko ana'e de'pa nagenna 2 taung, ja lalo gaga parengkalingae anu de' nawedding nengkalinga. Wi, mega je tu makkukkuewe, nappai mappenre tojang. Nappai mappenre tojang, malani rittong sembarang melo-melo. Menurut ilmu kedokteran, Pak, iyaro anak-anaknya bayi yang masih 1 sampai 1 bulan, 2 bulan, iyaro otakna masih sangat halus, halus ladde mopa. De'pa nawedding iparengkalingai suara-suara yang keras. De'pa nawedding iparengkalingai suara-suara yang keras. Ya, apa dia? Mappenre tojang we malani letto. Tapi tellu mi napajai. Elonna, bennengngi massikkiri mo elonna lettu tette tellu. Ko makkeda mo, alhamdulillah. Kembali ni elo-elo sakkarufa. Jadi nawedding nengkalinga engka. Aga dampakna baja singadi anatta, nappai jokka-jokka, nappai magguru lari-lari. Lain-lain di madani nacarita. Kenapa? Karena sejak kecil kita memperdengarkan yang tidak bisa didengar. Kenapa nanya ya? Pamege baca kalimat la ilaha illallah. Aga faedana ri sesena tau engkae baca kalimat la ilaha illallah? Nigi-nigi tau baca kalimat la ilaha illallah, nomoro siddi yaleng sussana. Iko engka sussata, pamege baca kalimat la ilaha illallah. Engka inretta de' nulle tawwajae, baca la ilaha illallah. Engka tau melo isinga na de' nulle singa, baca kalimat la ilaha illallah. Iyaro tuli tabaca. Apapun kesulitan kita, pamege baca kalimat la ilaha illallah. Na de' gaga tau de' gaga sussana, kemana sussana? Mampu pami. Akkalakkenna, aku tu massempajang, lasa itu, Pak, Bu, lasa. Atau sebaliknya, kata makkunrai, maka kutu massempajang, lasa itu, Pak, lasa. Wijae makuttu lao mangaji, lasa itu, lasa. Maka tomatoa janana. Wattaliu, wattaliu. Ko wattaliu, wattaliu anana'e. Tegas tak wattaliu, wattaliu. Ko wattaliu, wattaliu anana'e, bapana pura sipagguru nallupaisi, pura sipagguru nallupaisi. Aga solusinna? Iyaro kayu tunda, tateppe'i narekko essonai Seneng. Seneng, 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 tateppe'i kayu tunda. Rekko engka laketta buttu wattaliu, wattaliu. Engka si pura ipodangngi nallupaisi, engka si pura ipodangngi nallupaisi. Matinro-tinroi mele ko Seneng, ko lakessoe, nappa tateppe kayu tunda. Ko makkeda laketta, magi tuli teppe kayu tunda. Marakko mai makanja mapaccing-paccing irita. Laleng atitta, wattaliu, wattaliu, ko jettu. Iyaro gunana narekko to makkatoba, esso Seneng. Iyaro anakta ro. Pertama, biccu-biccu ero, Seneng tatoba ya, Seneng. Kemana wettunna? Iyami ko engka tau keddi, lakkai makeddi ko benena. Atau sebaliknya, teppe'i kanukunna narekko esso Jumai. Esso Jumai to matteppe kanuku, engka tau makeddi. Aja tamasisele, aja tamasisele. Seneng, wattaliu, wattaliu, cuma narekko tau keddi. Sarekkuammengngi paja tau keddi, engka tu anakta, cuma we, kan ditambah-tambahna. Menjadi anak korokong. Iya, dia nama. Teppe'i kanukunna narekko esso Jumai. Ko engka laketta tuli natappi dompe'na, namo tama WC we natappi to dompe'na. Aja tapanre ko ele ko Jumai. Kada pura ko pole mi majjuma, bapakna panreki. Pole mi majjuma cakkaruddu itu. Lagi mulai teppe'i kanukunna. Magi sarekkuammengngi paja makeddi. Kemana ni? Fadisi memang. Yang kedua, barakka'na narekko tuli ibaca iyaro riasengnge kalimat la ilaha illallah, iyaro Puang Allah Ta'ala natimpakekki babanna dalle. Ini atau makkunro dalle'na, pamege baca kalimat la ilaha illallah. Pamege baca kalimat la ilaha illallah, tapi satu cedde. Engka tu safari iyaro riasengnge dalle. Nomoro siddi. Labe'pi wettunna sempajang subuh noto. Nappa-nappaki. Sisafai dalle'e narekko engka labe'pi wettu sempajang subuh noto. Magai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tempona biccu mopa pangulutta Fatimah, ana'na ro. Subui natettu ana'na, otoni. Meloni mabbage dalle malaikae. Nah, jadi iyaro wettunna mabbage dalle malaikae narekko puraki massempajang subuh. Makanya pada tekkai pintunna bolata narekko puraki massempajang subuh. Engka bola de natattimpa pintunna ko pura massempajang subuh, dampa-dampaki. Cedde tawata. Ya, jadi iyaro barakka'na idi lo massempajang subuh, masigie, pasti tabbukka pintunna bolae nasaba melo kita. Sangadinna engka jendelana lino latta. Tabbukka pintue. Jaji nawalenni dalle iyaro malaikae. Idi namale akkale barakka, Bu. Seumpama yalekki parenta pole Pak Desa, baja engka bantuan tabajewe, mappammula purana massempajang subuh, bale ko sininna Desa Sappa. Niki-niki tau melolongeng, tabbukka pintunna, alengngi. Maccappui gangka cappuna wettunna sempajang subuh. Taneki, ko isuroki mabbai makkoro, nengka bola, nengka bola tattutu mopa pintunna, meloki ga menre. Na wettunna cinampa lalo. Nulle makkedaki, jasana tale pakkoro. Nappa ki lo makkatokka, dalle ko nammoto, nappa lo majjulu mata, dan lain sebagainya. Nulle makkedaki, lisupi. Lisupi taleppang. Pura maneng tabukkai iyaro, tabukkai pintunna bolana, nainappa ki lisu toro tattutue, ko engka mopa wettu. Akko engka mopa wettu iya bagian. Makko matoro malaikae. Nalaloi bolata, we, depa natattimpa pintunna bolana, desana matu piro. Makkeda iyaro siwani. Akhirnya terus-terus nasappungini kampotta, iye pa nawedding lisu, akko engka mopa wettu. Natania rupa tau iye pada melo lei paragandai makkeda, lisu mokko mi, ya. Tania malaika. Jadi degaga lolongeng. Kayaknya tabelai iyaro safana dalle. Aga mi safana dalle, biasa tu ramping. Ada kongka bola, mega sosok rangkanna. Tona mega sosok rangka bola tu. Ko megai, baja kerja bakti ki. Mapunru dalle tau bola. Ko engka bola melani sosok rangkanna. Yang ketiga, narekko engka makkunrai napanre wenni lakkainna wijanna bisa bolana, na iyaro pannena de nabissai mele. Tapi terserah akkoki baja pi nabissai. Apa-apa ki. Dena marigaga, de to mabissa penni, manrewe wedding nabissai, oke. Makan siang, wedding nabissai, de gaga masalah. Yang menjadi masalah, manreki ri munri purata massempajang mangaribi, yarega purata massempajang isya, nato makkeda, elepi nabissai. Ko engka de nulle mabbissa penni ko wenniwi. Api arottiki. Tungke-tungke melota manre wenni, daungnge lo tala. Purata manre, api ani munri bola. Sisapai, sisapai. Agapi, nengka tau tuli majjakka-jakka solat napake. Aga sijasa. Simpul ya. Karena kalau siddi dua, sadetonya namanya gaga. Dena wedding. Paleppangi ro sarba 5.000 e ko kapang jakka lao. Tasille jakka. Mega passabarenna, makanya hindari semua. Dan perbanyak membaca kalimat la ilaha illallah. Makkuttu dalletta, Pak, Bu, anak-anakku yang maneng, pamege baca kalimat la ilaha illallah. Nasaba iye dalle, maddupa-rupa metto je tu, engka nengka namasempu-sempu, engka nengka namadolo-dolo, engka nengka de sisa gaga. Makanya, pamege baca kalimat la ilaha illallah. Bukan hanya sekadar melo ipakabari tappae, naekia mega ladde barakka'na kalimat la ilaha illallah. Yang ketiga, barakka'na riasengnge kalimat la ilaha illallah, namabeleki pole riasengnge abala, pattula abalai dia membaca kalimat la ilaha illallah. Untuk jagai wijatta yang bicara. Tuli lao massapeda, apalagi jalan raya, penang malessi pammotoroe, pammotoe. Baca kalimat la ilaha illallah, sarekkuammengngi Allah Ta'ala jagaiwi wija-wijatta pole ri abala. Pamege baca kalimat la ilaha illallah, nasaba mancaji pallawai ri keluargata pole riasengnge abala. Baik abalata, abalana lakketta, abalana beneta, abalana wijatta, pona dan lain sebagainya. Inaro Pentingna riasengnge memperbanyak zikir kalimat la ilaha illallah. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae. Yang kedua, pappagurunna meloe iritte pole riasengnge Isra Mi'raj, makkeda iyaro riasengnge sempajang penting ladde. Onro pentingna iyaro riasengnge sempajang, mappammula Nabi Adam sampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, degaga nabi de nassempajang. Sempajang maneng. Narekko engka tau makkedae, namuji iya dewa sempajang. Tania tau makkeceko Nabitta itu tadi. Nasaba iyaro sempajang 50 ewe riwerengngi Nabitta tempona natarima sempajangnge, 50 sempajang. Sempajanna nabi-nabie mappammula Nabi Adam gangka Nabi Isa. Iyaro makkeda 50 sempajang engka dua pabbettuanna to panritata, engka makkeda 50 sempajang, 50 sempajang jamanenna. Engka to to panritata makkeda, yasengnge 50 sempajang, 50 rakanna. Iyanaro natarima Nabitta, magi napatarimana 50, nasaba Nabitta mellauwi Puang Allah Ta'ala, makkeda aleng manekka iyaro 50 sempajang mappammula Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa. Malleng-lengengngi bateta massempajang sibawa nabi-nabi engka yolota. Nasaba iyaro Nabitta tempona lao mammeraje, melewati langit pertama, dua, tiga, sampai ketujuh, nita maneng iyaro malaika'e makkasiwiang di langit pertama sampai langit ketujuh, iyanaro ipaddeppungeng ri lalenna gerakanna sempajatta, na iyanaro mancaji gerakan sempajang napagguruang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada-padanna, iwajikekki tettong. Iyaro iwajiketta tettong tempota massempajang, makkoro sempajanna malaika'e yang berada di langit pertama. Jadi, iyaro malaika'e di langit pertama tettong terrumi massempajang. Nyameng paro seandainya tettong terrumi massempajang. Di langit yang kedua, iyaro malaika'e massempajang rokko'mi bawang. Makanya gerakan kedua setelah berdiri adalah ruku. Di langit yang ketiga, iyaro malaika'e massempajang sujudmi bawang matteru. Makanya dia, iyaro makkasiwiang di langit ketiga disebut dengan ahli sujud. Iyanaro maddeppungeng maneng ri lalenna kedo-kedona sempajatta dari langit pertama sampai langit ketujuh. Nasaba iyaro sempajangnge penting ladde'i massa ri seseta, tau engka ko linoe di langit satu sampai ketujuh, bahkan sampai di Baital Ma'mur, massempajang maneng. Iyanaro nappasengngi Nabitta, "Muru auladakum bis shalah." Yang pertama, ipaggurungi wijatta iyanaritu sempajang. Siaga umuru'na wijatta napassempajang, bisab'i sinin, narekko genne'i 7 taung. Iyanaro intinna TPA, magi nakko masigi ipatTPA wijatta, nasaba yakkelorengngi ero ananae sallu ko masigie untu massempajang. Aja namapoana, na depa nengka sallu ko masigie. Selamat dari to angkat. Engka nappona, na depa nengka nattama masigie. Apalagi ko de nengka nalo makkajuma. Pasaki dua, pasaki. Takkallani rampe. Engkamma nalakkaitta de nengka nalo makkajuma, talai sara mappangujekeng nalo makkajuma. Magi tu? Pentingna riaseng akkajuma. Narekko engka tau lao makkajuma, kajumaki. Akkoni tu wettue naicakki idi to mateppe'e. Pada to accak reki, stempeleki, stempeleki. Engka undangan, na degaga stempelena, yangga undangan palsu. Undanganna wijatta e, es tempele, berarti undangan resmi. Makkotoni ro idi rupa tauwe to malappae. Laicaki, laistempeleki. Narekko essona Juma, tellona makkajuma, laistempeleki idi urane, upata istempele, istempeleni akko tudanni pakkatobba ri pallawangeng dua khutbah. Stempele. Jadi narekko engka pakkajuma, isaliwenna masigie monro, nattudang pakkatobba ri pallawangenna dua khutbah, nappa-nappa degaga stempeleta. Kanyaro pakkatobbae, dekko nawedding cinampe tudakko, tudangngi ri pallawangenna dua khutbah, nasaba harus nafahang iyaro. Stempele, stempele maneng. Iyaro engkae lalenna masigi mappammula pakkatobbae, imang sampai yang di belakang, yang penting tama masigie. Sebab engka tu tau, Bu, engka tu pakkajuma, maressa-ressa lakketta, engka tu pakkajuma, iye pa nattama masigie, nonnopi pakkatobbae. Kamani kelompok, kamani wijatta lakketta ri lalenna rekkero kelompok. De gaga stempele. Na esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, tempona di padang mahsyar, ipaddepungenni. Tempota ipaddeppungeng. Nasappani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa yang benar-benar mattongeng-tongeng makkacelo ri Nabitta. Tempona mattongeng-tongeng, tempona ipaddeppungeng, paressa, itu tangkami. Sininna iyaro pakkajumae engkae stempele'na, purae nai itanrangi, ipaddeppungenni ri siddi onrong. Ipaddeppungenni, engka ipaham sakro, kemanenni di tau lane, tau di pulau lane, kemanenni. Engka to tau matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala meloni lo tama perkelompoe, magi di, ada de'ga stempele'ku e. Nalo mato kaji makkajuma. Agi di biasa. Juma-juma mudi ya, bukan makkajuma mani, ada de'ga stempele. Polisi bangun kaji makkajuma lo, si bangun kali semana de'ga stempele. Paresse. Yukka CCTV-na, esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala misalnya. Wah, ternyata akkomi accinengeng itu monro mappilo, tempo makkatobba tauwe. Iya pa nattama, kami waktu tauwe. De'ga lo piare, de'ga lo piare. Makanya, malaikat Jibril piare. Pada akhir zaman, meloni kama ino, satu-satunya yang bisa mengalahkan adalah orang yang dididik oleh Jibril, yaitu penutta Nabi Isa. Hadirin yang sama dirahmati dan sama dimuliakan Allah. Jadi makkonaro tajagai maneng wijatta, keluargata, pole riasengnge akkajumareng nennia papole riasengnge sempajang. Hadirin yang sama dirahmati dan sama dimuliakan oleh Allah. Kesimpulannya, makkeda to mammeraje ri lalenna iye wennie, intinya nomoro siddi pakanjaki tauwe nennia teppe'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, meloi ibokongeng wijatta nennia sininna iya maneng. Makkeda iyaro riasengnge sempajang anu penting, de nawedding de'na ripapole, nasaba merupakangngi siddi kewajiban mauquta pura nafattentu Puang Allah Ta'ala wettunna yang tidak bisa dipindahkan dan dipisahkan dengan waktu-waktu yang telah ditentukan. Iyanaro rampe-rampeki, kemudian kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan barokahnya lao pada idi maneng. Pamuare nasaba barakka'na surah Al-Fatihata, nawerekki Puang Allah Ta'ala adising-disingeng, nade natofaja simata makkasiwiang lao ri sese arajanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi